Merhaba arkadaşlar. Asit bazlar konusuna geldik. 16. dersimiz. Bu konuyu ben de seviyorum. Güzel bir konu. Siz de seveceksiniz. Hatta bu konudan sonra netleriniz biraz daha artacaktır yani. Biraz daha rahat, kolay bir konu. Şöyle yaklaştırayım. Şimdi belirteç diye bir şey var. Belirteç, belirtmek anlamında kullanılan indikatör. Bunu bilmeniz de gerekiyor ama belirteci mantığı şu. Yani bir maddenin asit mi, baz mı olduğunu belirtmeye yarayan maddelere belirteç deniyor. Yani bu maddenin asit mi, baz mı olduğunu biz belirteç sayesinde anlıyoruz. Mesela turnusol kağıdı bir belirteçtir. Fenolftalin bir belirteçtir. Metil oranj bir belirteç. Yani belirtiyor. Bu asit mi, baz mı? Şimdi ilk önce asitlerden başlıyorum. Asitlerin tanımı şu. Sulu çözeltilere H artı iyonu veren maddelere asit denir. Bakın bunlar bir asit. HCl hidroklorik asit, NH3, H2SO4, H3PO4. Bunların hepsi birer asit. Bunları suyun içerisine attığımız zaman bakın burada da H artı var. Bakın burada da H artı var. H artı var. H artı var. Hepsinde H artı iyonu veriyor sulu çözeltisine. Onun için biz bunlara asit diyoruz. Peki asitlerin özelliği nedir? Tatları ekşidir diyor. Bakın aklınıza limon gelsin. Limon bir asittir ve ekşidir. Sulu çözeltilerine tanımında olduğu gibi H artı iyonu verir. Peki ele kayganlık hissi vermez. Bazılar verdiği için bu özelliği buraya koymuşlar. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Çünkü artı ve eksi iyonlara ayrışıyor. Ayrışmadan dolayı da oluyor. Peki asitlerin değerini ölçen pH diye bir ölçek var. pH değeri 0 ile 7 arasında. Yani nasıl termometreyle sıcaklığı ölçüyorsak pH metre ile de asitin bazın değerini ölçüyoruz. Şöyle bir çizelge pH metre. Şurası tam 7, şurası 0, şurası da 14. Şu 0 ile 7 arası asit, 7 ile 14 arası da baz. Böyle bir çizelge asit bazların pH değerini bize gösteriyor. Peki diğer bir özelliğe geliyorum. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Asitlerin özelliği bakın kırmızıya çevirme diye bir özelliği var. Metil oranj damlatında yine kırmızı renk olur. Fenolftalin sıvısı damlatıldığında ise renk değişimi olmaz. O zaman şuradan bir genelleme çıkarız. Yani asitlerde sadece kırmızı renge dönüşüm var. Bakın kırmızı renge dönüşüm sadece asitlerde var diyeceğiz. Başka renge dönüştürmüyor. Peki bazı asitlerin formülleri ve isimlerine geliyorum. Bakın HCl. Bunun sistemdeki adı hidroklorik asit ama piyasa günlük ismi ise tuz ruhu. NH3 nitrik asit, şu nitrattan geliyor. Bunun piyasa adı kezzap. H2SO4 sülfürik asit, bunun diğer adı zaç yağı. H3PO4 bu da fosforik asit. Bunun günlük adı da yine fosfor. Ama günlük adı da zaten çok kullanılan bir asit değil. Şunları ezberleseniz yeterli asit için. Bunlar asitler. Devam ediyorum. Aşağıda tabloda verilenlerin pH değeri 7'den küçüktür. 7'den küçük ne demek? Yani 0-7 arasında pH olunca ne oluyordu? Asit oluyordu. O zaman biz asitleri bulacağız. Bak demin yapmıştık. H2SO4 asitti. HNO3 asit. Bir de HCl asit. Bunlar asit olanlardı. Devam ediyorum. Bunlar zaten çözümünü yapmış bir öncekinin. Bazlara geliyorum. Şimdi bazların tanımı da şu. Sulu çözeltilerine OH eksi iyonu veren maddelere baz denir. Belli başlı bakın bütün bazlarda OH var. NaOH, KOH, CaOH olduğu için bakın bunlarda hep OH iyonu veriyor sulu çözeltilerine. Bakın burada da artı eksi olduğu için şimdi birazdan söyleyeceğiz. Asit bazların sulu çözeltileri iletkendir. Bunların tadı acıdır. Burada aklımıza sabun gelsin. Mesela sabun insanın gözüne kaçtığında bir acı hissi verir. Sulu çözeltilerine OH eksi iyonu verir. Kayganlık hissi verir. Hani sabunu demiştik mesela. Elektriği iletir. Ne demiştik? Artı ve eksi iyonlarına ayrıştığı için elektriği iletir. Bunların pH değeri ise 7 ile 14 arasında. Turnusol kağıdını maviye çevirir. Metil oranjı sarıya çevirir. Fenolftalini ise şu kırmızıyı siliyorum pembeye çevirir. Pembe. Pembe renge çevirir. Bakın dikkat ederseniz asitlerde kırmızı renge dönüşüm vardı. Diğer farklı renkler hepsi bazda oluyor. Turnusolu maviye, metil oranjı sarıya, fenolftalin damlatıldığında da pembe renge
dönüyor. Maddelerin asit mi baz mı olduğunu biz bu şekilde bunlardan anlayabiliyoruz. Bazıların formüllerine bakın NaOH, sodyum hidroksit, bunun piyasa adı sud kostik, sodyumdan geliyor. KOH, potasyum hidroksit, potas kostik. CaOH, bu mesela kalsiyum hidroksit, piyasa adı bunun sönmüş kireç. Diğeri ise amonyak, bunun piyasa adı, kimyasal sistemdeki adı her iki tarafta da amonyaktır. Şunlar da belli başlı bazlar. Sadece bunları bilseniz bazılarla ilgili çıkabilecek her türlü soruyu yaparsınız. Devam ediyorum. Burada belli başlı maddeler var. İşte bunlarda hangilerinde asit, hangilerinde baz bulunur. Bunlara bakacağız. Örneğin asitlere geliyorum. Bakın fosforik asit nerede bulunuyormuş? Gazlı içeceklerde. Formik asit, karınca asidi mesela. Isırgan otunda var. Karıncalar ısırdığında da olur. Asetik asit sirkede bulunur. Sitrik asit limonda bulunur. Malik asit elmada bulunur. Karbonik asit yine gazlı içeceklerde, mesela kola falan. Bütirik asit tereyağında bulunur. Benzoik asit meyve suyu reçellerde bulunur. Onların daha geç bozulmasını engeller. Laktik asit süt ve süt ürünleri yoğurtta bulunur. Tartarik asit üzümde bulunur. Hidroklorik asit tuz ruhu, bu da temizlik malzemelerinde bulunur. Bazılara geliyorum. Bakın sodyum hidroksit sabun temizlik malzemesinde. Potasyum hidroksit işte yine bakın temizlik malzemesi sabun. Sodyum fosfat deterjanlarda bulunuyor, amonyakta. Sodyum karbonat ise ne de bulunur? Çamaşır suyunda. Yani temizlik ürünleri nedir? Bazdır. Bu arada mesela bakın midede asit bulunur. Bunu unutmayın. Bağırsaklarımızda ise baz bulunur. Bağırsak. Mesela bağırsaklarımızda bir kayganlık vardır. Devam ediyorum. Bazı sorular çözelim. Hangileri asitlere aittir? Sulu çözeltisinde H artı iyonu verir. Doğru. Kayganlık hissi verir. Yanlış. Kayganlık hissi veren bazılara aitti. Mavi turnusolu kırmızıya çevir. Tabii biz ne demiştik? Kırmızı renge çeviren asitlerdir. 1 ve 3 olacak. Asitler kırmızı renge çeviriyor. Asitlerin günlük hayattaki isimleriyle ilgili. Bakın HCl tuz ruhu, kezzap, zatça, amonyak. Amonyak bu değildi. NH3. Zaten amonyak bir bazdır. Bu yanlış verilmiş. Maddeyi ayrı ayrı mavi turnusol kağıdı batırıldığında hangi kaplarda turnusol kağıdı kırmızıya döndüğü gözlem. Bakın maviyi batırdığımızda kırmızı renge dönmesi için asit olması lazım. Bu bir asit midir? Evet. Bu bir asit midir? Evet, ama bu bir asit değildir. O zaman birinci kapta, üçüncü kapta kırmızıya dönüşüm olur ama ikinci kapta kırmızıya dönüşüm olmaz. Yine mavi kalır çünkü baz. Asitlerin tatları ekşidir. Biz ne demiştik? Asit neydi? Limon. Limon ekşiydi bak. Buradan yola çıkıyoruz. Doğru. Asitlerin sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Hem asitlerin hem de bazıların sulu çözeltileri elektrik akımını ne yapar? İletir diyeceğiz. Hidroklorik asit doğru. Sülfürik asit doğru. Nitrik asit, yani şu sülfattan geliyor. Şu da nitrattan geliyor. Üçü de doğru olacak. Yukarıda verilen ayrışan hangileri asitlerle tepkimeye girdiğinde renk değişimi gözlenmez? Asitlerde renk değiştirmeye kimdi? Fenolftalin. Metil oranjda kırmızıya dönüşüyordu. Mavi turnusol kağıtta yine kırmızıya dönüşüyordu ama buradaki fenolftalin renk değişimi gözlenir demiş. Biz gözlenir bulacağız. 1 ve 2'de gözlenir ama 3 fenolftalinde herhangi bir renk değişimi gözlenmez. Oradan da anlaşılabiliyor. Yani renk değişi olmayınca diyoruz ki bu bir asit. Şimdi hangi asitin bulunduğu yiyecek yanlış olarak verilmiştir. Şimdi süt ürünlerinde demiştik laktik asit var. Malik asit neydi? Elmada. Malik elma. Oradan da aklınıza gelebilir. Şu 3 numaralıyı yanlış vermişiz. Sitrik asit limonda, asetik asit de sirkede bulunur. Bunlar biraz da güçlü asitler. Kimyasal formülü verilen maddelerden hangisi baz değildir? Bakın baz değildir. OH olanlar bazdı. Bakın OH ama burada bakın OH yok. Onun için şu baz değil. Bu nitrik asittir. Buna göre tablo doldurulduğunda hangi şekil doğru yanlış demiş. pH değeri 0, hangisi bazlarla ilgili? 7-14'tür doğru.
0,7 asit, 7,14 baz. Kayganlık hissi verir. Doğru. Tatları ekşitir. Hayır, tatları neydi? Acıydı. Ekşi olanlar asitlerdi. Doğru doğru. Yanlış olacak. A seçeneği. Yukarıda verilen özelliklerin hangisi bazlara aittir? Bakın baz özelliğine geliyoruz. Sulu çözeltisine OH iyonu verir. Doğru. Kırmızı turnusolu maviye çevirir. Doğru. Bakın kırmızının haricinde bir renge dönüşünce bazlar oluyordu. Metil oranj damlatıldığında kırmızı rengi. Hayır. Kırmızı renge dönüştüren kimdi? Asitti. Bu yanlış. Bunlar yanlış. Şu ikisi doğru olacak. 1 ve 2 doğru. 3 yanlış. Bir daha söylüyorum. Asitler kırmızıya dönüştürme yapıyorlar. Baz diğer farklı renklere baz döndürüyor. Hani maviye, sarıya. Aşağıdaki görselde verilen maddelerin hangileri bazik özellik göstermez? Baz. Bakın temizlik ürünleri, şampuan, deterjan, çamaşır suyu bunlar bazdır ama sirke, limon bunlar asittir. Temizlik ürünleri bazdır. Bunu unutmayalım. Devam ediyorum. Yukarıda ve özellikle hangileri hem asit hem de bazlara aittir? Bakın iletkenlik her ikisinde de vardır. 7-14 arasındaki pH değeri sadece bazlara aittir ve ortak değildir. Çünkü bize hem asit hem de bazlar ortak olan soruyor. Turnusol kağıdın rengin ikisi de değiştirir. Biri kırmızı çevir, diğeri maviye çevir ama değiştirir sonuçta. 1 ve 3 olacak cevap seçeneğimiz. Burada pH skalası var. Bunu bir sonraki dersimizde anlatacağız. Şimdilik hoşça kalın.